hamu na ron, palas hamu sa kampo na ron. Musik. Na juluon. Oke. Mangarare maju musik kita siap Pak Pahat. Narok bisor. Bapak Nisiana maju maju. Pak Niko. Namar bertemu orang maju-maju hama. Asa tapulat ni si Bagading di dulu ni pangiringan. Arimuru gabe hamu namar hamaranggi takas do ida hami hamu mar si pai ring-iringan. Mantu tu. Musik. Masuknya Horong Nyebur. Bapak Nisinoki. Sinaga. Baru Pasar. Di siala nih martangi yang metok kami tu amat nomor 2 di batas satu juluan narion di pasu-pasu hamu jala dapot di hamu songon hata nih pasu-pasuan asa tubuh mata bisu di bona nih pinasa tubuh anak matong hamu akan nabisu dohot buru akan nauli basa. Amang pada dari mereka rumah. Udah jadi. Beliau bicara apa lu? Oh, Ador haduk kama tanggo ihot nilobo ador hatiti togu ni horbo nang mahamu amang boruh do temu raja huta satu namar pahopu satu namar nini satu namar nono ope amang pada nami pasaton nami ma ulus ni persaut suang songonin nang raja huta na hudapot na naroto hutan nami on mereka ma musik na opar tu. oleh atemat dan tahap itu dia orang tulus dan naik ke video habis yang tahun